Shalom, haꞈ ve awˬ viˉ nyi chaw paˆ teˇ g'aˇ le le, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-oˬ laˇ. G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi k'awꞈ piˇ laˇ peuˬ ve yoˬ mehˍ. Chi pa taw yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ kaꞈ dawˇ sha ha lehˬ ve, chehˇ ha cawˬ sha ve awˬ bon shiˉ hk'a biˇ g'a piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh, Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2026 hk'awꞈ, August ha pa 1 nyi, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi, yawˬ nyi k'awꞈ gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ ka nehˉ 12, 13. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 4 ka nehˉ 12, 13. Haˍ g'awˇ jaˇ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, paw sha jaˇ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hkanˍ puiˉ la peuˬ. Caˇ bvuhˆ dawˬ bvuhˆ ve maˇ k'oˆ, meuꞈ ve kaˆ ve maˇ k'oˆ, paw sha ve maˇ k'oˆ, haˍ g'awˇ ve maˇ k'oˆ, chi teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e te hkanˍ tuˬ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo ngaˬ shiˍ la peuˬ. Ngaˬ htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ peꞈ laˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ te puiˉ te hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ htaꞈ cuˇ leh te g'a piˇ-oˆ. Ngaˬ hui miˬguiˬ ve raˍzaˍvaˍ le hpehꞈ peuˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, g'a mawˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ lo yuˬ coˬ leh k'oˆ a k'o, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ haˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ haˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ g'a hkanˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ chi awˬ hk'aw leh, awˬ g'aˇ uiˍ ve hkanˍ g'aˇ ve chaw hpehꞈ la ve le. Awˬ g'aˇ uiˍ leh hkanˍ g'aˇ ve chaw teˇ hpaˍ coˇ caˇ leh te ve pa taw, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi awˬ k'awꞈ daꞈ ve awˬ yanˇ k'awꞈ hpehꞈ la ve, k'awꞈ daꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ uiˍ la ve chaw teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma kaꞈ hk'a sha sha teˇ g'aˇ k'awꞈ hpuˇ a ve teˇ yanˇ naˇ, chaw nuˇ nehˆ teˇ hpaˍ tiˉ k'awꞈ hpehꞈ la leh awˬ hk'aw leh, chaw nuˇ nehˆ teˇ hpaˍ lehˬ chaw maˇ cheuˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'awꞈ te ve taˇ heꞈ pa taw, oˇ awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ hk'a shuˍ ehˍ aˬ htoꞈ ma kaꞈ haˍ ve awˬ ceuˬ tiˉ hpehꞈ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi ve hard time, haˍ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo strong man, awˬ g'aˇ uiˍ ve coˇ caˇ puiˉ ve chaw tawˆ la ve ceˇ. Oˇ ve pa taw good time k'oˆ ve daꞈ ve awˬ yanˇ gaˬ la ve, daꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma kaꞈ hk'a sha sha tiˉ g'a hpehꞈ leh weak man, awˬ g'aˇ nuˇ ve chaw teˇ hpaˍ tiˉ k'awꞈ hu tawˆ la leh awˬ leh meuˇ gaˬ k'o chi teˇ hpaˍ pa taw hard time k'oˆ ve, haˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aw teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ piˇ lawˬ ve k'oˆ ve chi, ngaˬ hui ve raˍzaˍvaˍ hpehꞈ puiˉ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve Liꞈ hpu hk'aw lo chehˇ ve awˬ lawn g'a k'oˆ ve k'o, jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ jawˇmawˇ hpehꞈ taˍ hpehꞈ htaˇ, maꞈ g'a bawˆ ve, mvuhˇmiˬ g'a kawˍ ve, haˍ jaˇ ve, chi pa taw g'a bawˆ daꞈ jaˇ pa taw, yawˇ maꞈ bawˆ puiˉ jaˇ ve, cheuˬ jaˇ ve, G'uiˬsha g'a va puiˉ jaˇ ve hpehꞈ leh, jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ awˬ co-e mvuhˇmiˬ g'aˇ hteꞈ uiˍ la k'ai la ve k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ lonˉ hpehꞈ la ve k'o, chaw Sawˉluꞈ pa taw maˇ heˆ, Daˍviˆ pa taw. Haˍ ve awˬ hk'aw lo yawˇ maꞈ bawˆ leh g'aˇ leh hpehꞈ a ve kawˍ a ve, pa taw mvuhˇmiˬ lonˉ daꞈ jehˬ g'a ve naˇ, mvuhˇmiˬ lonˉ daꞈ jehˬ g'a ve chi ve awˬ hk'aw leh a shu ve laꞈ sheh hk'aw gaˬ ve, Sawˉlaꞈmonˍ ve k'awꞈ gaˬ ve, Sawˉlaꞈmonˍ ve awˬ co-e gaˬ htaˇ maˇ haˍ ve, maꞈ maˇ bawˆ ve, sha jaˇ ve, sha jaˇ ve tiˉ k'awꞈ g'a te leh awˬ hk'aw leh aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Sha jaˇ ve tiˉ hpehꞈ pa taw, yawˇ yaˇ, Sawˉlaꞈmonˍ ve yaˇ awˬ co-e k'awꞈ gaˬ htaˇ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ hpehꞈ la le. Sha jaˇ ve tiˉ k'awꞈ te leh chaw luˬ kuiˉ chaw nuˇ nehˆ G'uiˬsha maˇ g'aˇ va puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ k'awꞈ hu tawˆ la leh, mvuhˇmiˬ g'aꞈ nyiˇ hkuˆ k'awꞈ hpehꞈ leh mvuhˇmiˬ k'awꞈ ce k'ai ve. Daˍviˆ awˬ co-e htaˇ k'o mvuhˇmiˬ lonˉ chi hui hui hpehꞈ la ve k'oˆ ve chaw, haˍ jaˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ coˇ caˇ leh awˬ hk'aw leh te a ve. Yaꞈ hk'aˇ Sawˉlaꞈmonˍ ve awˬ co-e gaˬ leh hk'a peu-eˬ k'awꞈ sha leh, Yawˇbaˍ ve awˬ co-e gaˬ leh hk'a peu-eˬ k'awꞈ luˬ k'ai ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi ve chaw pattern tehꞈ k'oˆ ve ponˬ shaˍ awˬ hoꞈ ha teˇ maˬ ca hpehꞈ la taˍ ve yoˬ le. Awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve k'o, a shu kaꞈ haˍ jaˇ ve tiˉ taˍ laˬ ve. Haˍ jaˇ ve taˍ htaˇ chaw a shu kaꞈ hpeˆ dawˇ leh cheuˬ ve tiˉ hpehꞈ la leh, sha laˇ gaˬ k'o a shu aꞈ sha ve hk'a tiˉ k'awꞈ k'ai leh k'awꞈ haˍ k'ai ve. K'awꞈ haˍ k'ai pa awˬ leh meuˇ gaˬ k'o ve chaw haˍ jaˇ ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ ve k'oˆ ve, chi ve g'a mawˬ ve. Chi k'o ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ k'oˆ ve chi haˍ jaˇ ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve pa taw, hk'a sha sha a shaꞈ teꞈ maˇ g'a, aˬ htoꞈ ma kaꞈ maˇ puiˉ maˇ hpehꞈ maˇ shiˍ maˇ hpehꞈ, chi hpeˆ dawˇ leh coˇ caˇ leh ca te ve pa taw huˉ yeˬ g'a ve, shiˍ ve chaw puiˉ ve chaw cheuˬ ve chaw hpehꞈ la g'a ve. Mvuhˇmiˬ maˇ daꞈ sheˍ naˇ. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇmiˬ k'awꞈ daꞈ leh k'awꞈ sha jaˇ laˇ k'o, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ hk'a sha sha hk'a nga nga, a cuˇ yaꞈ te laˇ ve laˇ, htaˇ baˇ te laˇ ve, chi ve te laˇ ve k'oˆ ve g'a hpuˇ ve htaiˇ mvuhˇmiˬ leh awˬ nu ve kaˇ laˇ mvuhˇmiˬ hk'e aˬ htoꞈ ma kaꞈ a cuˇ yaꞈ te laˇ ve daꞈ jaˇ htaˇ mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ tawˆ leh k'awꞈ te ve awˬ g'aˇ k'awꞈ nuˇ e leh aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le. Mvuhˇmiˬ awˬ daꞈ ve mvuhˇmiˬ yaˇ awˬ g'aˇ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ maˇ daꞈ, mvuhˇmiˬ yaˇ awˬ cuˇ yiˍ cawˬ leh awˬ g'aˇ cawˬ ve k'oˆ ve chaw chi ve aꞈ maˍ laˇ chehˇ ve. Sha ve awˬ yanˇ k'o chaw yaˇ chaw k'ai ve, haˍ ve awˬ yanˇ k'o chaw yaˇ chaw heh la leh awˬ g'aˇ k'awꞈ cawˬ leh cuˇ yiˍ k'awꞈ cawˬ la ve k'oˆ ve chaw, awˬ hoꞈ awˬ ha teˇ maˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ taˍ ve g'a mawˬ ve. Chi ve chi aˬ htoꞈ ma pa taw hpehꞈ la ve le k'oˆ k'o, G'uiˬsha chi yawˇ ve awˬ yanˇ yawˇ teh taˍ ve tehꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˇ ve, cuˇ yiˍ piˇ liꞈ ka naˇ ve 3 ka nehˉ 1 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, yawˇ awˬ yanˇ yawˇ teh taˍ ve. Haˍ ve awˬ yanˇ cawˬ k'o, sha ve awˬ yanˇ k'awꞈ cawˬ tuˬ ve, sha ve awˬ yanˇ k'awꞈ cawˬ k'o, haˍ ve awˬ yanˇ k'awꞈ gaˬ la tuˬ ve k'oˆ ve naˉ, paw la ve cawˬ k'o, suh ve cawˬ ve, chehˇ sha ve cawˬ k'o naˬ ve, ha lehˬ ve cawˬ k'o dawˇ haˍ ve k'awꞈ gaˬ la tuˬ k'oˆ ve, awˬ yanˇ awˬ yanˇ cawˬ ve yoˬ k'oˆ taˍ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'aw leh, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e te hpanˍ k'ai tuˬ le, hk'aˬ hk'e te g'aˇ tuˬ le. Yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve awˬ, ka naˉ 12, 13 awˬ hk'aw lo teˇ oˇ tcuh yaˇ uiˍ yawˇ Pawˇluꞈ yawˇ k'oˆ ve, haˍ g'awˇ jaˇ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, paw sha jaˇ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hkanˍ puiˉ la peuˬ ce. Pawˇluꞈ haˍ g'awˇ jaˇ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ, paw sha jaˇ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Caˇ bvuhˆ ve maˇ k'oˆ, meuꞈ ve maˇ k'oˆ, caˇ bvuhˆ ve maˇ k'oˆ, meuꞈ ve maˇ k'oˆ, yawˇ hkanˍ g'a-o ceˇ. Caˇ bvuhˆ ve kaꞈ meuꞈ ve kaꞈ hkanˍ g'a-o ceˇ. Leh haˍ g'awˇ ve maˇ, paw sha ve maˇ k'oˆ, haˍ g'awˇ ve maˇ k'oˆ, awˬ leuˉ cawˬ ve maˇ k'oˆ, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ ve maˇ k'oˆ k'oˆ gaˇ ve le. Awˬ leuˉ cawˬ ve awˬ yanˇ leh teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ ve awˬ yanˇ, chi teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ hk'e te hkanˍ tuˬ k'oˆ ve law le. Chi teˇ hpaˍ paw sha ve, haˍ g'awˇ ve, awˬ leuˉ cawˬ ve maˇ cawˬ ve, g'a caˇ ve meuꞈ ve, hk'aˬ hk'e te hkanˍ tuˬ ve, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo ngaˬ shiˍ laˇ-oˬ k'oˆ ve, shiˍ laˇ-oˬ ceˇ. Hk'aˬ hk'e te shiˍ la ve le. Ngaˬ htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ peꞈ laˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ htaꞈ te puiˉ te hpehꞈ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hkanˍ puiˉ la peuˬ k'oˆ ve, chi pa taw Yeˍsuˆ htaꞈ cuˇ leh sha ve awˬ yanˇ kaꞈ hkanˍ puiˉ tuˬ loˍ ve hk'e, haˍ ve awˬ yanˇ kaꞈ hkanˍ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e te piˇ laˇ ve le k'o k'o teˇ maˬ, G'uiˬsha chi aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ hui htaꞈ haˍ ve awˬ yanˇ leh sha ve awˬ yanˇ piˇ laˇ ve le. Htaꞈ ma taw awˬ yanˇ chi hk'e G'uiˬsha teh laˇ ve le. Bon maˍ liꞈ ka naˉ ve 8, ka naˉ 11, 14 awˬ hk'aw lo ponˬ laˬ ve chi teˇ shiˉ ve shiˉ peuˬ teˇ nyi bon maˍ htaˇ k'oˆ aˉ taˍ ve awˬ lawn hpehꞈ ve le. Sha leh bon g'a ve awˬ yanˇ k'o, G'uiˬsha maˇ g'a leunˇ tuˬ ve, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve. Sha ve awˬ yanˇ nawˬ hui htaꞈ hpuˇ tcuh laˇ ve, sha ve k'oˆ ve chi ve awˬ nu hk'aˇ nawˬ hui sha chehˇ ve taˇ dawˇ, G'uiˬsha ve ka tiꞈ pa taw nawˬ hui sha ve awˬ yanˇ g'a hpuˇ a ve k'oˆ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ ehˍ haˍ ve awˬ yanˇ k'o, g'a tuꞈ hkanˍ ve, g'a haˍ g'awˇ ve, beˬ ve lawˇ ve tuꞈ hkanˍ ve awˬ yanˇ g'a hpuˇ ve chaw aˬ htoꞈ ma awˬ pon le. G'uiˬsha htaꞈ leuˉ leh g'aˇ va la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ k'o leuˉ leh yonˍ ve awˬ g'aˇ uiˍ la tuˬ hpehꞈ ve, Yaˍkoˆ liꞈ 1:2 leh 3 awˬ hk'aw lo, ce k'ai yawˇ k'ai tuˬ awˬ pon maˇ heˆ, leuˉ leh biˇ la tuˬ, yeunˇ leuˉ leh daꞈ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. Chi pa taw G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hpuˇ tcuh laˇ ve haˍ jaˇ ve awˬ yanˇ chi ngaˬ hui heh la tuˬ hpehꞈ ve. Ngaˬ hui hk'aw hk'oˆ lo hk'oˆ lo k'ai ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui ha lehˬ bon hkawˇ te kuiˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ, a lo, aˉ poꞈ maˇ veuꞈ a maˇ kaˆ puiˉ k'oˆ ve, hk'aˬ hk'e te yaˇ teˇ hpaˍ chi aˉ poꞈ maˇ veuꞈ a maˇ kaˆ, ngaˬ hui aˉ poꞈ lehˬ lonˉ veuꞈ k'aꞈ kaˆ k'oˆ htaˇ, yawˇ hui yaˇ paw k'o kawꞈ hawˉ paw ve k'o, peˬ naˍ laˇ k'o kawꞈ hawˉ leuˬ leh paw miˬ chaˇ hk'oˆ paw ce ve, paw ce k'o iˉ kaˆ cawˬ mehˍ leh, teˇ pawˆ tiˉ gawehˬ ve meuˆ pfuhˍ piˇ a leh shiˆ baˬ leh pehˉ kuiˬ htiˆ k'ai ve k'oˆ ve naˉ le teˇ hpaˍ k'o le. Chi hk'e te paw ve yaˇ teˇ hpaˍ hehˉ jaˇ law, gawˬ ve g'a hkanˍ g'aˇ jaˇ. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ ha hk'aw nyi k'o, kaˇ laˇ teˇ hpaˍ hpaˍ te la ve yaˇ ehˉ paw k'o hk'aˬ hk'e te paw le. Iˉ kaˆ hk'aw, iˉ kaˆ loꞈ k'oˍ hk'aw chehˇ leh iˉ kaˆ hk'aw paw keu ve, heh piˇ te ve, chaw hteuꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ heh jaˇ ve chi ve htaꞈ laˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi awˬ co-e ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Heh ve a maˇ te tcuh leh hk'a sha sha ehˉ, awˬ yanˇ gaˬ k'o awˬ e g'oˇ peˬ kaꞈ maˇ g'a naˍ taˇ, yaˇ miˇ ma g'oˇ peˬ naˍ ve kaꞈ maˇ g'a shiˍ taˇ, teˇ hk'e tiˉ k'o k'ai pun shawˆ pawˍ leh hpeꞈ yuˬ sheˍ ve. Awˬ e tiˉ k'o maˇ g'a naˍ naˉ, yaꞈ hk'aˇ yaˇ awˬ maˇ g'a cehˬ tawˆ la le. Maˇ g'a cehˬ tawˆ la, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ maˇ g'a yuˬ, awˬ e kaꞈ maˇ g'a zuhˆ haw a ve pa taw, yaˇ chi a ciˉ awˬ nuˇ ve yoˬ tehꞈ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ k'oˆ ve mehˍ. Chi ngaˬ k'oˆ ve maˇ heˆ, ngaˬ k'awꞈ deˇ paˆ ve ngaˬ k'oˆ ve maˇ heˆ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ k'oˆ ve. Yawˇ hk'aw yawˇ paw a ve, maˇ hpeꞈ paw a ve k'o naˉ, yaˇ teˇ hpaˍ heh a ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ hpeꞈ paw yaˇ teˇ hpaˍ yawˇ hk'aw yawˇ awˬ g'aˇ yuˬ tawˆ ve ciˉ nuˇ a k'oˆ ve naˉ. K'oˆ gaˇ ve chi ngaˬ yaꞈ sheh oˇ ve bon hkawˇ k'o, haˍ ve awˬ yanˇ k'o chaw chi awˬ g'aˇ heh ve k'o, heh ve. Yaꞈ hk'aˇ sha ve awˬ yanˇ k'o chaw chi awˬ nuˇ nehˆ hpehꞈ k'ai ve k'oˆ ve chi htaꞈ G'uiˬsha te a laˇ ve k'oˆ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'o nyiˇ maˬ teˇ maˬ, haˍ ve sha ve awˬ yanˇ chi teˇ taˍ teˇ taˍ gaˬ la tuˬ pa taw ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le. G'a gu taˍ tuˬ ve k'oˆ ve, g'a gu hehˉ tuˬ ve, maˇ gu hehˉ k'o maˇ hpehꞈ-oˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 41 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ zuhꞈ maˆ mawˬ ve, oˇ chu jaˇ ve nuˇ suhˍ hkeh tawˆ la ve, cawˇ nehˆ ve nuˇ suhˍ hkeh k'awꞈ hehˆ dawˬ ha kaꞈ, nuˇ cawˇ nehˆ chi cawˇ chehˇ sheˍ k'oˆ ve, maˍ jaˇ ve caꞈ nu suhˍ nu cawˬ ve, cawˇ nehˆ maˇ maˍ maˍ ve suhˍ nu k'awꞈ hehˆ dawˬ ha ve chi awˬ hk'aw leh, chu jaˇ ve kaꞈ mehˇ ve k'oˆ ve, Yoˇsehꞈ chi ve htaꞈ zuhꞈ tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ jawˇmawˇ nawˬ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a caˇ g'a dawˬ ve, caˇ leuˉ dawˬ leuˉ cawˬ ve paw sha ve suhˍ hk'awꞈ cawˬ tuˬ ve, peuˬ ha k'o meuꞈ ve kaˆ ve kaꞈ suhˍ hk'awꞈ gaˬ la tuˬ ve, chi pa taw hk'awꞈ nawˉ ve meuꞈ ve kaˆ ve suhˍ hk'awꞈ chi ve a maˇ gaˬ sheˍ htaˇ, paw sha leh awˬ leuˉ cawˬ ve suhˍ hk'awꞈ hk'aw lo hk'a dehꞈ gu leh hk'a dehꞈ shaw hpoˆ hk'a dehꞈ haꞈ shaˆ tehꞈ k'oˆ ve, a shu te tuˬ le kanˉ chi Awˬ ha hpu kaꞈ biˇ ve G'uiˬsha k'a chehˇ ve Yoˇsehꞈ hk'e le ve chaw a shu cawˬ le. Yawˇ htaꞈ te tcuh k'oˆ leh teˇ pawˆ teˇ jawˇmawˇ chi kaꞈ yawˇ ve laꞈ peˍ g'a tcuhˉ piˇ leh veuꞈ k'aˇ feuˉ piˇ leh, yawˇ awˬ ta kanˉ chi htaꞈ te tcuh sheˍ ve. Yoˇsehꞈ lehˬ paw sha jaˇ leh caˇ leuˉ dawˬ leuˉ cawˬ ve suhˍ hk'awꞈ htaˇ, hk'a dehꞈ shaw hpoˇ leh hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ leh hk'a dehꞈ gu teh ve. Hk'awꞈ nawˉ meuꞈ ve kaˇ ve suhˍ hk'awꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ mvuhˇmiˬ yaˇ kaꞈ hawˉ caˍ piˇ g'a leh awˬ baˬ mvuhˇmiˬ kaꞈ hawˉ caˍ piˇ g'a leh, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ paw sha la ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Chi pa taw haˍ ve awˬ yanˇ G'uiˬsha teh laˇ leh, sha ve awˬ yanˇ kaꞈ G'uiˬsha teh laˇ ve k'oˆ chi a htoꞈ ma awˬ pon le ngaˬ hui chi maˇ gaˬ la sheˍ ve htaꞈ hk'a dehꞈ gu fanˬ puiˉ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha te yaꞈ laˇ ve law. Hpu shi ca sha ve awˬ yanˇ k'o iˉ kaˆ tawˆ ve hk'e le yoˬ. Hpu yehˇ baˬ ve yehˇ ve yehˇ ve htaꞈ maˇ heuˆ gaˇ chi vuiˬ htaꞈ maˇ te gaˇ te ve, hpu ca maˇ g'a laˇ k'o, k'awꞈ hawˉ caˇ kuiˬ ca ve hawˉ caˇ k'o teˇ hkuiˇ kaꞈ maˇ g'a ve, hpu maˇ g'a laˇ k'o teˇ hkui maˇ cawˬ ve, oˇ htaˇ hpu shi ca htaˇ ca sha ve htaˇ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ leh shawˍ yehˇ pehˇ yehˇ ve chaw k'o, maˇ dawˇ maˇ haˍ maˇ dawˇ maˇ gaˇ yawˇ maˇ caˉ daꞈ ve hk'e le. Haꞈ shaˉ ve teˇ hpaˍ cuˇ leh hk'a dehꞈ huˉ yeˬ k'ai chehˇ ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ htaˇ paw sha jaˇ ve kaꞈ teˇ hkui g'awˇ yehˇ a tuˬ maˇ cawˬ ve kaꞈ hpehꞈ chehˇ ve aˬ htoꞈ ma pa taw le. Hk'a dehꞈ gu teh leh haꞈ shaˉ ve maˇ cawˬ ve pa taw hpehꞈ ve. G'uiˬsha chi awˬ chi hk'e hpuˇ tcuh laˇ ve chi awˬ hk'a dehꞈ gu teh leh haꞈ shaˉ puiˉ tuˬ loˍ ve mehˬ. Teˇ taˍ teˇ taˍ gaˬ la tuˬ ve, haˍ ve awˬ yanˇ cawˬ k'o sha la tuˬ ve, sha ve awˬ yanˇ peuˬ k'o haˍ ve gaˬ la tuˬ ve, chi pa taw sha laˇ k'o haˍ ve awˬ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e te hkanˍ yuˬ tuˬ le k'oˆ ve htaꞈ hk'a dehꞈ gu taˍ tuˬ loˍ ve htaꞈ Yoˇsehꞈ htaꞈ cuˇ leh hpeuꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ ve shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o, haˍ ve sha ve chi ve hk'a peuˬ aꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ hpanˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Hpiˇliˇpiˆ liꞈ 4:12, 13 awˬ hk'aw lo tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ awˬ pon haˍ jaˇ ve awˬ yanˇ, meuꞈ jaˇ ve teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ ve le, meuꞈ kaꞈ meuꞈ jaˇ ve teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ ve awˬ yanˇ g'a g'a hpuˇ aˉ kaꞈ hkanˍ g'aˇ-oˬ ceˇ. Ca leuˉ dawˬ leuˉ cawˬ ve paw sha ve caˇ bvuhˇ dawˬ bvuhˇ ve kaꞈ hkanˍ g'aˇ-oˬ ceˇ. Hk'aˬ hk'e ve aꞈ g'aˇ ve le, yawˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ maˇ heˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ pa taw g'aˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui awˬ pon peu laˇ ve k'oˆ ve chi a hk'e le maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh chi miˬguiˬ hk'oˆ lo sha ve haˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ hkanˍ g'aˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh te g'a piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve chi htaꞈ k'oˆ ve yoˬ le. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve pa taw leh awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ g'a hpuˇ g'a mawˬ ve teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hpanˍ k'ai g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve le. Sha ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ k'o, haˍ ve awˬ yanˇ gaˬ la tuˬ yoˬ. Hk'a dehꞈ gu taˍ. Haˍ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ k'o, awˬ g'aˇ yuˬ tawˆ hehnˇ teˇ haꞈ sha ve awˬ yanˇ gaˬ la tuˬ yoˬ. Shehˍ k'aw hkui awˬ yanˇ hpehꞈ k'o, hk'a dehꞈ hehnˇ teˇ haꞈ mvuhˇ htiˇ la tuˬ yoˬ. Mvuhˇ htiˇ la leh mvuhˇ lawꞈ k'aw awˬ yanˇ gaˬ-oˬ laˇ, hk'a dehꞈ gu faꞈ mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ gaˬ la tuˬ yoˬ. Ca poˬ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Jiˆ k'ai chehˇ ve, jiˆ k'ai chehˇ ve, jiˆ k'ai chehˇ ve a shu kaꞈ tawˍ maˇ g'a ve htaꞈ pa taw, peuˬ k'ai puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ mehˬ k'ai laˇ gaˬ k'o, mehˬ cheˆ ve maˇ g'a hpehꞈ tuˬ, haꞈ shaˉ ve, shawˍ yehˇ ve, pehˇ yehˇ ve k'oˆ kaꞈ maˇ cawˬ, maˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve chi hk'a peu-eˬ hk'aw lo, hk'aˬ hk'e ve awˬ yanˇ hk'aw lo maˇ k'oˆ, peuˬ k'ai g'a tuˬ ve le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ hpanˍ k'ai g'a ve tehꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ laˇ ve pa taw, haˍ ve awˬ yanˇ sha ve awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ceh tiˉ cuˇ taˍ leh hk'a peu-eˬ htaꞈ te g'a piˇ-oˆ k'oˆ leh, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ August 1 nyi te leh ha pa peuˬ ve teˇ nyi hk'a gaˬ, haˍ ve sha ve hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon htaꞈ cuˇ taˍ ve awˬ hk'aw ceh tiˉ te peuˬ g'a piˇ-oˆ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ha pehˇ uiˍ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Nawˬ haꞈ shaˉ laˇ ve, nawˬ ga laˇ ve, nawˬ sheh yuˬ laˇ ve, nawˬ ponˬ laˇ ve, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ pa taw ceh tiˉ ngaˬ hui teˇ haˉ g'a k'awꞈ ponˬ laˬ peuˬ leh awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi k'awꞈ g'a peuˬ G'uiˬsha ve awˬ bon hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui hkanˍ puiˉ tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh g'aˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ bon hkawˇ htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ laˇ ve kaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi awˬ pon G'uiˬsha nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve a shaꞈ hu ve kanˉ te ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hk'aw ve naˬ ve awˬ suhˍ tawˆ ve mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve g'a ponˬ tuˬ leh, ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ, nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ ve ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh sheh k'ai laˇ sheˍ. Shawˉ pawˍ shinˉ nyi awˬ pon g'a toˇ g'a yiˬ g'a k'ai g'a laˬ tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, hk'a lehˬ toˇ leh yiˬ leh k'ai gaˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon ga laˇ ve hk'e, shawˉ pawˍ shinˉ nyi awˬ pon g'a gu g'a hehnˇ tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu dawˇ pawˍ piˇ ve hk'aw leh hk'a lehˬ gu taˍ hehnˇ taˍ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve nawˬ haꞈ yuˬ leh awˬ bon te laˇ sheˍ. Nawˬ uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Nawˬ shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi awˬ pon nawˬ htaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve ngaˬ geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai leh, teˇ nyi ma g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui loˍ ve awˬ bon piˇ laˇ. naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ha k'aˉ laˇ sheˍ. Venˇbaˆ hpehˇ laˇ leh naˬ ve gawˬ ve htaꞈ gu na-e laˇ. Dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ nyi ma luˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha geh lawˬ hkawˉ k'o, G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ laˇ leh dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon piˇ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ geh lo bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a puˍ a pi teˇ hpaˍ, mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ leh ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ hawehꞈ awˬ haˆ awˬ pon, yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ yaꞈ nyi teˇ nyi caˇ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve pa taw, ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon hk'a biˇ g'a ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ leh, shiˍ la ve, puiˉ la ve, ceuˬ la ve, daꞈ la ve leh G'uiˬsha awˬ hk'aw lo yeˬ ve teˇ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ la tcuh laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo a shu yawˇ ve a loˍ maˇ te leh G'uiˬsha ve a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aw lo te puiˉ hpehꞈ tuˬ leh g'a te ve teˇ ceuˬ le le htaꞈ pa taw kaꞈ, uiˍ la daꞈ la ve awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ-oˆ. Uˉ peunˍ laˇ-oˆ. Haꞈ shaˉ laˇ-oˆ. Gaˬ laˇ-oˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ lo chi beuꞈ htaꞈ taˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Ngaˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a vaˇ peuˬ chehˇ, yawˇ htaꞈ peuˬ tuˬ ve daꞈ jaˇ. Bon naˆ aꞈ kehˉ ngaˬ awˬ g'aˇ k'awꞈ cawˬ laˇ. Ngaˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ tiꞈ peuˬ chehˇ peuˬ chehˇ, ngaˬ ve nyi ma hk'aw ha lehˬ tuˬ miˬ chehˇ, ngaˬ nyi ma hk'aw uiˍ peuˬ ve teˇ yanˇ, daꞈ kehˬ ve awˬ bon ngaˬ htaꞈ shehˍ k'ai chehˇ ve, ngaˬ yawˇ peuˬ tuˬ ngaˬ htaꞈ maˇ laˇ chehˇ ve, chehˇ ve. Ngaˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a vaˇ peuˬ chehˇ, yawˇ htaꞈ peuˬ tuˬ ve daꞈ jaˇ. Bon naˆ aꞈ kehˉ ngaˬ awˬ g'aˇ k'awꞈ cawˬ laˇ. Ngaˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ tiꞈ peuˬ chehˇ peuˬ chehˇ, ngaˬ ve nyi ma hk'aw yawˇ shaˍ tuˬ miˬ chehˇ ve, ngaˬ cawˬ hk'aˇ htaꞈ uiˍ peuˬ ve teˇ yanˇ, chaꞈ chi ve mehˆ k'ai leh, daꞈ kehˬ nyi ma piˇ laˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ peuˬ ve teˇ yanˇ, teˇ yanˇ. Ngaˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a vaˇ peuˬ chehˇ, yawˇ htaꞈ peuˬ tuˬ ve daꞈ jaˇ. Bon naˆ aꞈ kehˉ ngaˬ awˬ g'aˇ k'awꞈ cawˬ laˇ. Ngaˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ tiꞈ peuˬ chehˇ peuˬ chehˇ, ngaˬ ve nyi ma hk'aw